สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของผมจะมาพูดเรื่อง Biodiversity ครับซึ่งกลุ่มของผมเนี่ยได้รับหน้าที่ให้พูดเกี่ยวกับคลาสของ Aves Amphibians แล้วก็ Reptiles โดยทั้ง3คลาสนี้เนี่ยอยู่ในไฟลัม Chordata ครับเชิญรับชมกันได้เลยครับคลาสแอมฟิเบียนหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเลือดเย็นซึ่งสามารถอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำมีลักษณะเฉพาะคือผิวหนังมีต่อมเมือกทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาผิวหนังเปียกลื่นอยู่เสมอไม่มีเกล็ดตัวไม่แห้งหรือไม่มีขนหายใจด้วยเหงือกปอดผิวหนังหรือผิวในปากในคอโดยชั้นผิวหนังมีลักษณะพิเศษสามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้เนื่องจากมีโครงข่ายหลอดเลือดจำนวนมากเพื่อใช้ในการหายใจสืบพันธุ์โดยการผสมพันธุ์ภายนอกลำตัวสืบพันธุ์เมื่อมีอายุ 2-3 ปีออกลูกเป็นไข่อยู่ในน้ำไม่มีเปลือกวางไข่เป็นกลุ่มในน้ำมีสายเป็นวุ้นหุ้มโดยลูกอ่อนที่จะออกจากไข่มีรูปร่างคล้ายปลาเรียกว่าลูกออสอยู่ในน้ำหายใจด้วยเหงือกเมื่อเติบโตเต็มที่แล้วมีปอดหายใจขึ้นบนบกได้แต่ต้องอยู่ใกล้น้ำอันดับกบอันดับนี้รวมถึงคางคกอึ่งและเขียดด้วยมีรูปร่างโดยรวมคือมี4ขาหลังขาวใหญ่และมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงใช้กระโดดได้ระยะไกลระหว่างนิ้วมีพังผืดเชื่อมติดกันเพื่อช่วยในการว่ายน้ำตาโตปากกว้างเป็นสัตว์ที่ดูเหมือนว่าไม่มีคอในตัวผู้มีต่อมที่ลำคอทั้งสองข้างใช้ในการส่งเสียงร้องได้เพื่อเรียกความสนใจของตัวเมียเพื่อผสมพันธุ์และวางไข่อันดับนิวต์และซาลามันเดอร์รูปร่างส่วนมากมีขา2คู่และมีหางลำตัวสั้นและมีกล้ามเนื้อลำตัวลักษณะเป็นปล้องเล็กน้อยขณะที่กำลังเจริญเติบโตส่วนมากจะลดรูปจำนวนชิ้นของกระดูกกะโหลกและตัวเต็มวัยมีขนาดที่แตกต่างกันมากคือระหว่าง3 เซนติเมตรจนเกือบถึง2 เมตรตัวเต็มวัยมีบางส่วนอาศัยอยู่บนบกแต่ผสมพันธุ์ในน้ำแต่บางชนิดก็อาศัยและผสมพันธุ์กันอยู่บนบกหรืออาศัยอยู่แต่ในน้ำและผสมพันธุ์ในน้ำหรืออาศัยอยู่บนต้นไม้ซาลามันเดอร์ไม่มีช่องหูชั้นกลางและไม่มีแผ่นเยื่อแก้วหูโครงสร้างใช้ในการรับฟังเสียงประกอบด้วยกระดูกคอริวเมล่าและกระดูกโอเพอร์คิวลัมโครงสร้างทั้งสองนี้อาจเป็นกระดูกอ่อนหรือเป็นกระดูกและเชื่อมต่อกับหูชั้นในกระดูกคอริวเมล่าใช้ในการรับฟังคลื่นเสียงในอากาศส่วนกระดูกโอเพอร์คิวลัมที่เชื่อมต่อกับกระดูกซูปราสคาพูล่าของกระดูกหัวไหล่และกล้ามเนื้อใช้รับฟังคลื่นเสียงความถี่ต่ำในอากาศและแรงสะเทือนบนพื้นดินอย่างไรก็ตามซาลามันเดอร์ในหลายวงก็มีกระดูกโอเพอร์คิวลัมหรือไม่มีกล้ามเนื้อมีต่อมเมือกและต่อมพิษใช้ป้องกันตัวต่อมเมือกในหลายชนิดทำหน้าที่สังเคราะห์สารฟีโรโมนเพื่อใช้ดึงดูดเพศตรงข้ามในการเที่ยวพาราสีขณะที่ต่อมเมือกของบางวงบางสกุลจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มและสุดท้ายอันดับเขียดงูเป็นอันดับที่มีรูปร่างคล้ายเหมือนปลาไหลหรืองูที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานเพราะมีลำตัวเรียวยาวไม่มีขาหรือเกล็ดตามีขนาดเล็กลำตัวเป็นปล้องโดยปล้องโดยทั่วไปมีขนาดและจำนวนเกือบเท่าปล้องของกระดูกสันหลังแต่บางชนิดอาจมีปล้องจำนวน2 หรือ 3 ปล้องต่อกระดูกสันหลังปล้องเดียวก็ได้ในบางชนิดที่มีเกล็ดจะเป็นเกล็ดที่ประกอบด้วยคอลลาเจนหลายชั้นฝังอยู่และเรียงซ้อนกันในร่องส่วนลึกสุดของปล้องลำตัวปฐมภูมิโดยเรียงลำดับต่อเนื่องกันในแนวเฉียงครับโดยสปีชีส์ล่าสุดที่ค้นพบคือสปีชีส์ Hylocertus phylisi ค้นพบเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2018 ครับWe have a pericardial sac. We see the membrane that covers the heart. So we got a 3-chambered heart too. We got a ventricle and 2 atria. So this whole thing right here is the heart, containing the ventricle, 2 atrium, the pericardial sac. Very nice. Let's just turn this over to the side right here and let's take a look. Hey, here's the lung. So we got a lung on this side, and we have a lung on the other side as well. Stomach. That's kind of nice. We might have to, feels like there's something in there. We might have to look inside. So we've got a stomach here. And if we pull
well, let's just pull this to the side a little bit. Here we got some fat bodies, and these fat bodies, they don't store fat like we do with subcutaneous fat just underneath our skin. They have these structures they call fat bodies, and they'll store their fat there. Also have, look down in here, we have the kidney. So here's the kidney. Oh, here's the urinary bladder right here. So we got the urinary bladder. All right, I'm going to spin it around now. Look on the other side. So we should see another lung here, right? Yep, sure enough. There's the other lung. And let's look under one of these lobes of the liver. And it's going to be hard to see. There's the gallbladder right there. Looks like a little jujube. If you don't know what a jujube is, look it up. So there's the gallbladder, right next to the liver. Okay, let's look down in here. Well, we got lots of intestine. We got small intestine and large intestine. And here, there's also mesentery tissue, and that's the tissue that is kind of keeping this all together, and also it looks like cellophane, but the veins are connected in there and will pick up the nutrients and deliver it to the rest of the body. Isn't that cool? All right, we move this out of the way, and we're looking again for more fat bodies. And sure enough, we've got some more fat bodies right there. And we have something called the spleen. So we had the gallbladder up here, but here's the spleen right here. And we also have the gonads, this little kidney bean shaped structure. All right. And then let's find the large intestine. And that's pretty obvious right here is the large intestine. And you can see where the small intestine dumps into the large intestine. Right there we have that, and we can get a better view of the spleen on the other side. As I'm pushing it down through here, it's like covered by this membrane, but if I move it to the side, you can see it really good right there. See? Oh, there we go. Right there's the spleen, so when I moved it, you can see it better. It's covered by a membrane here, so if you move the other side, you can see it much better. Okay, we should see a kidney over here, and sure enough we do. Okay, so let's go over that again really quickly. We've got the heart, we've got the ventricle, 2 atrium, the liver, so we got 1, 2, 3 lobes there. We got the gallbladder, we got the small intestine and the mesentery tissue, and that dumps into the large intestine there. So if we push this down, we can kind of see through the membrane, the spleen, and over here it's much more visible. We have the gonads, fat body, and kidney. All right, on the stomach, we have a section of the stomach, this lower part right here that I haven't mentioned, that's the duodenum or duodenum, okay, right here on the stomach. And that about covers all the internal structures. ต่อไปเป็นคลาส Reptile หรือสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ในคลาส Reptilia ในคลาสใหญ่ Theropodaซึ่งอยู่ในไฟลัมย่อย Vertebrata ของไฟลัม Chordata โดยนอกจากนี้ภายในกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานก็ยังแบ่งออกเป็น 4 อันดับคือ Squamata, Testudines, Crocodilia และ Rhynchocephalia ในส่วนของรูปร่างลักษณะภายนอกจะมีระยางเป็นคู่และมักจะมีนิ้วเท้าทั้งหมด 6 นิ้วโครงร่างโดยทั่วไปก็ประกอบด้วยกระดูกที่มีการเจริญเติบโตโดยจะแตกต่างกันในสัตว์เลื้อยคลานแต่ละกลุ่มซึ่งเกณฑ์ที่ใช้จำแนกอาศัยลักษณะของกระดูกเช่นงูมีกระดูกสันหลังจำนวนมากไม่มีกระดูกอกและไม่มีกระดูกรองรับแขนขาเป็นต้นในส่วนของความรู้เพิ่มเติมมีการค้นพบกิ้งก่าจระเข้ในบริเวณแม่น้ำโขงซึ่งกิ้งก่าจระเข้นั้นเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดกลางและในปัจจุบันนั้นมีจำนวนอยู่น้อยที่อยู่ในประเทศเวียดนามมีเพียง200ตัวเท่านั้นกิ้งก่าชนิดนี้ค้นพบโดยดร.โทมัส ซิกเลอร์นอกจากนี้ยังได้รับความสนใจนำไปวาดเป็นการ์ตูนประกอบในหนังสือชื่อชินิเพื่อเผยแพร่ให้นักเรียนเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของกิ้งก่าจระเข้อีกด้วย Okay, so we start with the trachea here.
and we have possibly analogous structures to the cat in the carotid arteries. A three-chambered heart, which is here, here, and here. We have two lungs on both sides of the cavity, here and here. We have a liver, gallbladder, the falciform ligament. If we follow the esophagus down, which is right here, we follow it to the stomach, leading to the small intestine, which we dissected. We also have the pancreas, which runs right here, the large intestine, which we also dissected, and is much larger relative to body size than some of the other organisms we dissected, such as the shark and the cat. We had two fat bodies here, and then a smaller one right there. We also had the spleen, which is relatively small, another fat body right there. After we followed the large intestine down, we get to the rectum, which leads into the cloaca. And then we also have two kidneys on both sides of the rectum and cloaca. Class Aves หรือสัตว์ปีกส่วนของโครงสร้างภายในของสัตว์ปีกส่วนแรกโครงสร้างของกระดูกของนกจะเบาเนื่องจากมีโพรงอากาศอยู่ข้างในแต่มีความแข็งแรงมากในส่วนของกะโหลกมีกล่องหุ้มสมองและเบ้าตาทำให้มีกะโหลกที่โป่งออกและมีตาขนาดใหญ่ตัวกะโหลกของสัตว์ปีกจะมีงอยปากยื่นออกมาส่วนปากของมันสามารถอ้าได้อย่างอิสระเนื่องจากขากรรไกรล่างเกิดจากการรวมกันของกระดูกหลายๆชิ้นความแข็งแรงของงอยปากขึ้นอยู่กับการกินอาหารของสัตว์ปีกแต่ละประเภทส่วนของกระดูกสันหลังจะมีความแข็งแรงเพื่อรองรับการบินโดยกระดูกเชิงกรานจะเชื่อมกับกระดูกเอวและสะโพกข้อของกระดูกสันหลังส่วนลำตัวจะเชื่อมติดกันและกระดูกซี่โครงเชื่อมกับกระดูกสันหลังบริเวณกระดูกส่วนอกจะมีสันบางๆเพื่อเป็นที่ยึดของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการบินส่วนที่2กล้ามเนื้อสัตว์ปีกจะมีกล้ามเนื้อที่พัฒนาในเรื่องการบินอย่างมากโดยเฉพาะส่วนปีกและขากล้ามเนื้อส่วนใหญ่ของมันจะไปอยู่ในช่วงล่างเพื่อรักษาสมดุลลำตัวด้านบนจะมีกล้ามเนื้อน้อยเนื่องจากมีกระดูกซินไซครัมกับกระดูกสันหลังส่วนอกที่ทำหน้าที่คล้ายลำตัวเครื่องบินในรูปลักษณะภายนอกของสัตว์ปีกนั้นคอของมันจะมีลักษณะเป็นตัว S มีขา2คู่หนึ่งเปลี่ยนไปใช้ในการบินอีกคู่หนึ่งจะเปลี่ยนไปใช้ในการเกาะผิวหนังบางไม่มีต่อมเหงื่อและมีขนนกที่ปกคลุมทั่วร่างกายระบบต่างๆภายในสัตว์ปีกได้แก่ระบบย่อยอาหารกระเพาะของมันจะแบ่งเป็น2ส่วนแรกจะสร้างน้ำย่อยส่วนที่2จะทำหน้าที่บดบางครั้งยังมีการกลืนก้อนกรดลงไปเพื่อช่วยย่อยระบบขับถ่ายโดยปัสสาวะของนกจะมีกรดยูริกสูงระบบหายใจระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกระบบสืบพันธุ์นกพันธุ์ล่าสุดที่ถูกค้นพบคือ Crescent Cape Lophorina ซึ่งอยู่สายพันธุ์ปักษาสวรรค์ที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในเกาะนิวกินีตะวันตกการซื้อขายนกในปัจจุบันจะมีบางประเภทที่ซื้อขายกันในตลาดเช่นนกแก้วนกหงส์หยกเป็นต้นโดยราคาจะขึ้นอยู่กับชนิดขนาดและลวดลายของนกstructures inside here. Now, the first thing, obviously, the big thing here, the heart. And we remember these birds have a 4-chamber heart, so we got a big, nice big heart here. This large structure here is the liver. Anytime you open that abdominal cavity, pretty much the biggest thing you're going to see is the liver. So all this will be liver right here. One of the harder things for you to see will be the lungs. I'm going to take my finger and kind of go underneath. I go right by that rib cage and kind of wiggle this up. This is a big old lung. The air sacs, with these things being dead and preserved, not very visible. They're much more visible on a live specimen. I'm getting over here on this side, and again, I'm going to take my finger and kind of wiggle that up, and there's my lung on that side. So I've got my heart, I've got 2 lungs there.
If I look down here, and I've got the liver, and some, because they're old, you know, dead, preserved, that liver may be a little bit friable, and I get right in this area, and this, I feel a firm, something firm right there. Now that's, this is going to be the gizzard. You remember the gizzard is going to function in grinding. If I move just anterior to that gizzard, this area right here, this will be the proventriculus. This is the gizzard. Coming out of that gizzard, I can trace this down, and I can see all of this intestinal tissue here. All right. So I've got all that. I would come down, and as I can trace that intestine all the way down to the cloaca. If I look right here, I'm kind of dumping some fluid out of the way. But as I move that over, this bird happens to be a male. I'm not sure that's showing up, but I see two little kind of white cream. These are about a 1/2 inch structures right there. Those are the testes of this bird. Again, just trying to get some fluid out of the way. And then as I get that fluid out of the way, I can see the kidneys here, also up against the back of that bird. So I'm taking my probe and kind of wiggling that underneath there, trying to get those. There we go. There's the kidney showing up right there. The other thing, before you leave this cavity, take your blade and cut into that gizzard. Remember, the gizzard's for grinding, and as you cut into it, you can actually hear this scraping, grinding sound. And when you open it up, you'll see the rocks. See the rocks in the gizzard, and literally he ingests those rocks, and it helps him grind his food. So you got the heart, the lungs, the liver, the stomach, the gizzard, down into this intestine. You can see the kidneys, you can see the reproductive organs. If it's a female, we'll just see one ovary rather than two testes. We just see one ovary right there. Now, the other thing, before you leave this bird, you want to get up here in this neck area. And, you know, the skin's pretty friable, so I can just kind of pull that skin. You may, if you want to, you can use scissors. But sometimes if I just pull it and kind of gently pull right in here, and what I'll come up with, I'm going to get a nice big sac right here. And when you just go cutting with your scissors, sometimes you'll just cut right through it. This guy happens to be empty, but there's a sac-like structure. This is the sac-like structure. And I can take my scissors, and I'm going to open that sac. And as I open that sac, this guy, like I say, is going to be, he's going to be empty. So I don't see, there we go. I don't see much of, I don't see anything in him. They did not feed this boy. Nah. Seeing if there's anything down in there. But this is the crop. Yeah, no, it's empty. I was trying to see if there was anything. But this is the crop, that large sac used for storage. Now, while I'm in this neck area, I can kind of clean this tissue away. And I will see two different tubes. This one right here, if you can look at it, see it, you'll actually see little lines, because those are little cartilage rings, and those cartilage rings, that's what's supporting the trachea. We'll talk about the trachea as we get into body systems, but this is the trachea, that's the windpipe, that's how he's breathing. And then the other tube that we can see here will be the esophagus. Yeah, I'm just trying to clean some of this out of the way so that we can see another tube running down through there. That's the esophagus. The other thing that's kind of cool to do before you leave these birds is you'll take your scissors and take the pointy end of the scissors and go into that bird's mouth, and you cut down one side, kind of stick them in pretty good there. These guys are old and tough. But you can take that and stick it in,
and you'll actually end up running it right down into that esophagus. This actually works a lot better on live birds. There it is. Does better on the live birds than it does on the dead ones. And we can run right here into the opening to the trachea. You may be able to see a slit right there. That's the opening into the trachea. And slit the trachea open. Just using those scissors there and open that up and see inside the trachea. And that's pretty much it. เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้ที่ได้รับไปในวันนี้ ก็สำหรับวันนี้พวกผมก็ขอขอบคุณ Safari World ที่อำนวยสถานที่ให้สำหรับการถ่ายทำนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ผมครับ